Kalau malam datang, semuanya memang terasa lebih berat. Bukan karena hidupmu tiba-tiba berubah menjadi lebih sulit. Bukan karena masalahmu mendadak bertambah banyak. Dan bukan juga karena kamu tiba-tiba menjadi lebih lemah dari hari-hari sebelumnya. Semua terasa berat karena malam tidak sibuk. Ia tidak terburu-buru. Ia tidak menuntutmu melakukan apapun. Malam hanya datang, lalu diam. Dan dalam diam itu, kamu dipaksa mendengar suara yang sejak siang kamu abaikan. Suara dari dalam dirimu sendiri. Di siang hari, kamu punya banyak tempat untuk bersembunyi. Kesibukan menjadi tameng paling rapi. Tugas, pekerjaan, obrolan ringan, scroll tanpa tujuan. Tawa yang kadang terasa kosong tapi tetap kamu pertahankan. Di siang hari, kamu bisa berpura-pura kuat. Kamu bisa menjawab, "Aku baik-baik saja." Bahkan ketika sebenarnya, kamu tidak tahu apa arti kata baik hari ini. Kamu bisa tetap berjalan, meski hatimu tertinggal beberapa langkah di belakang. Namun malam tidak peduli pada topeng. Malam perlahan mematikan kebisingan dunia. Lampu-lampu mulai redup, suara kendaraan berkurang. Notifikasi satu persatu berhenti berbunyi. Orang-orang di luar sana mulai beristirahat. Sementara di dalam dirimu, justru sesuatu mulai terbangun. Kamu berbaring. Tubuhmu akhirnya berhenti bergerak. Tapi pikiranmu? Ia tidak tahu cara ikut beristirahat. Di saat itulah, ingatan datang tanpa permisi. Hal-hal kecil yang siang tadi kamu kubur muncul kembali dengan bentuk yang lebih berat. Kalimat yang ingin kamu ucapkan tapi tertahan di tenggorokan. Pesan yang tidak pernah kamu kirim, keputusan yang kamu ambil setengah yakin, dan keputusan yang tidak kamu ambil karena terlalu takut. Kamu mengingat orang-orang yang dulu begitu dekat, lalu entah kapan mulai menjauh. Bukan karena pertengkaran besar, tapi karena jarak kecil yang dibiarkan terlalu lama. Sampai akhirnya, kalian asing tanpa pernah benar-benar berpamitan. Malam membuat semua itu terasa lebih dekat, lebih nyata, lebih sulit dihindari. Bukan karena luka itu baru, tetapi karena kamu tidak lagi punya tenaga untuk menahannya seperti siang hari. Ada lelah yang tidak bisa kamu jelaskan dengan kata capek. Karena kalau hanya capek, tidur sebentar seharusnya cukup. Namun ini berbeda. Ini lelah yang tinggal di dada, yang membuat napas terasa lebih pendek, yang membuat bahu terasa berat meski tidak memikul apapun. Ini lelah karena terlalu lama menahan diri, terlalu lama diminta kuat, terlalu sering mendahulukan orang lain, hingga lupa bagaimana caranya mendengarkan diri sendiri. Kamu lelah karena selalu berusaha mengerti, namun jarang dimengerti. Lelah karena selalu berusaha hadir, namun sering merasa sendirian, bahkan di tengah keramaian. Di malam hari, pertanyaan-pertanyaan itu datang. Apakah aku sudah berjalan di jalan yang benar? Atau aku hanya terus melangkah karena takut berhenti?
Apakah semua usaha ini akan berakhir pada sesuatu yang layak diperjuangkan? Atau aku hanya menunda rasa kecewa yang lebih besar? Kamu memikirkan versi dirimu di masa lalu, yang dulu punya mimpi besar, yang dulu yakin bahwa segalanya akan baik-baik saja selama kamu berusaha dengan sungguh-sungguh. Lalu kamu menatap dirimu sekarang. Lebih dewasa, katanya. Lebih kuat, katanya. Namun entah kenapa, lebih sering merasa kosong. Kamu bertanya-tanya, kemana perginya semangat itu? Apakah ia hilang? Atau hanya tertutup oleh terlalu banyak luka kecil yang tidak pernah sempat disembuhkan? Malam tidak memberimu jawaban. Ia hanya membiarkan pertanyaan-pertanyaan itu berputar, pelan tapi terus-menerus. Seperti ombak kecil yang tidak pernah benar-benar menghantam, namun cukup untuk membuatmu lelah bertahan. Ada momen di mana kamu ingin bercerita, ingin berkata jujur bahwa kamu tidak sekuat yang orang-orang kira. Bahwa ada hari-hari di mana bangun tidur saja sudah terasa seperti perjuangan. Namun kamu tidak tahu harus mulai dari mana. Takut jika ceritamu terlalu panjang. Takut jika perasaanmu dianggap berlebihan. Takut jika pada akhirnya kamu tetap sendirian dengan semua itu. Maka kamu memilih diam. Bukan karena kamu tidak ingin bicara, tetapi karena kamu tidak ingin merepotkan siapapun. Dan malam menjadi saksi bisu. Saksi bagaimana kamu menatap langit-langit kamar, mencoba memahami perasaan yang bahkan kamu sendiri sulit menjelaskannya. Saksi bagaimana air mata menumpuk di sudut mata, namun kamu menahannya, karena kamu sudah terlalu terbiasa kuat. Malam menyimpan semua yang tidak kamu ucapkan, semua yang tidak kamu tunjukkan, semua versi dirimu yang siang hari kamu sembunyikan rapat-rapat. Dan di tengah sunyi itu, kamu mulai menyadari satu hal yang pelan tapi menyakitkan, bahwa selama ini kamu tidak hanya lelah menghadapi dunia, tetapi juga lelah menghadapi dirimu sendiri. Lelah berpura-pura tidak apa-apa, lelah menyesuaikan diri, lelah berusaha menjadi cukup di dunia yang selalu meminta lebih. Malam memaksamu berhenti, memaksamu duduk bersama perasaan itu, tanpa distraksi, tanpa pelarian. Dan mungkin itulah mengapa malam terasa begitu berat. Karena di malam hari, kamu tidak lagi berlari. Kamu hanya ada, bersama semua yang belum selesai, bersama luka yang belum sembuh, bersama harapan yang masih menggantung, bersama lelah yang selama ini kamu abaikan. Dan untuk pertama kalinya hari itu, kamu benar-benar diam. Setelah semua pikiran berputar tanpa arah, setelah semua ingatan datang silih berganti, malam mulai melunak. Bukan karena beban itu menghilang, melainkan karena kamu mulai kelelahan melawannya. Ada fase di mana kamu berhenti bertanya, berhenti menyalahkan diri sendiri, dan hanya bernapas. Pelan, tidak teratur, tapi nyata. Disitulah malam mulai berbicara dengan caranya sendiri. Ia tidak memberi nasihat panjang. Ia tidak mengatakan bahwa semua akan baik-baik saja besok pagi. Malam hanya duduk di sampingmu, membiarkanmu merasa apapun yang ingin kamu rasakan tanpa menghakimi. Dan mungkin itulah bentuk perhatian yang paling jujur. Karena selama ini, kamu terlalu sering diminta untuk segera kuat, segera bangkit,
segera move on. Seakan perasaan punya batas waktu. Seakan lelah adalah kesalahan. Padahal tidak. Di malam hari, kamu mulai menyadari bahwa bertahan tidak selalu berarti melawan. Kadang, bertahan berarti mengizinkan diri sendiri untuk rapuh tanpa rasa bersalah. Kamu mengingat semua hari yang berhasil kamu lewati, meski rasanya hampir menyerah. Hari-hari di mana kamu tetap bangun, tetap berangkat, tetap menjalani peranmu. Meski di dalam dirimu ada kekosongan yang tidak bisa diisi oleh apapun. Kamu sadar bahwa tidak semua perjuangan terlihat dan tidak semua kemenangan dirayakan. Ada kemenangan sunyi, seperti memilih untuk tetap hidup ketika semuanya terasa terlalu berat. Seperti memilih untuk bertahan satu malam lagi, meski kamu tidak tahu pasti untuk apa kamu bangun esok hari. Dan itu bukan hal kecil. Malam mengajarkanmu bahwa kamu tidak harus selalu punya jawaban. Tidak apa-apa jika kamu belum tahu kemana arah hidupmu. Tidak apa-apa jika mimpimu berubah. Tidak apa-apa jika kamu tumbuh dengan cara yang tidak pernah kamu rencanakan. Kamu bukan terlambat. Kamu hanya sedang berjalan dengan kecepatan yang berbeda. Di sela-sela sunyi, kamu mulai berdamai dengan satu kenyataan, bahwa hidup tidak selalu tentang menjadi versi terbaik setiap saat. Kadang hidup hanya tentang menjadi cukup hari ini. Cukup bangun, cukup makan, cukup bernafas, cukup bertahan. Dan itu sudah lebih dari cukup. Kamu mulai memaafkan dirimu sendiri. Bukan dengan cara besar dan dramatis, melainkan dengan cara kecil yang pelan. Dengan berhenti mengulang kesalahan lama sebagai hukuman. Dengan berhenti membandingkan dirimu dengan orang-orang yang tampaknya lebih berhasil. Dengan berhenti menuntut dirimu untuk selalu kuat sepanjang waktu. Kamu menyadari bahwa lelah bukan tanda kegagalan, melainkan bukti bahwa kamu sudah terlalu lama berusaha. Di malam ini, kamu memberi dirimu izin untuk berhenti sejenak. Bukan menyerah, hanya istirahat. Kamu membiarkan bahumu turun, membiarkan rahangmu mengendur, membiarkan napasmu menemukan ritmenya sendiri. Mungkin untuk pertama kalinya hari ini, kamu tidak menuntut apapun dari dirimu. Dan di keheningan itu, ada rasa hangat yang pelan-pelan muncul. Bukan bahagia yang meledak-ledak, melainkan ketenangan kecil yang selama ini kamu rindukan. Malam berbisik, tanpa suara, bahwa kamu tidak sendirian, bahwa ada banyak orang di luar sana yang juga terjaga dengan pikiran berat, yang juga merasa lelah namun terus mencoba, yang juga tidak tahu apakah mereka sudah cukup. Dan entah kenapa, mengetahui itu saja sudah membuat dadamu sedikit lebih ringan. Kamu tidak harus membuktikan apapun malam ini. Tidak harus menjelaskan siapa dirimu. Tidak harus merencanakan masa depan. Malam ini, kamu hanya perlu ada. Biarkan pikiran yang tersisa berlalu seperti awan yang pelan-pelan menjauh. Tidak perlu diusir, tidak perlu dikejar. Jika ada air mata yang jatuh, biarkan.
Itu bukan kelemahan. Itu cara tubuhmu melepaskan beban yang terlalu lama dipikul sendirian. Tarik napas dalam-dalam, tahan sebentar, lepaskan perlahan. Ulangi sampai tubuhmu mulai percaya bahwa ia aman. Malam tidak menjanjikan bahwa besok akan mudah. Namun, ia mengingatkan satu hal penting, bahwa kamu sudah melewati hari ini. Dan itu berarti kamu masih punya kekuatan, meski kamu merasa tidak memilikinya. Esok hari mungkin datang dengan tantangan baru, dengan ragu yang sama, dengan lelah yang belum sepenuhnya hilang. Namun, esok hari juga datang dengan kemungkinan kecil yang belum kamu lihat malam ini. Kemungkinan untuk tersenyum lagi. Kemungkinan untuk merasa cukup. Kemungkinan untuk menemukan makna di tempat yang tidak pernah kamu duga. Untuk sekarang, biarkan malam menyelimuti semua kegelisahanmu. Pejamkan mata. Biarkan dunia berhenti sebentar. Kamu tidak tertinggal. Kamu tidak rusak. Kamu hanya manusia yang sedang belajar bertahan. Dan itu sudah sangat gelani. Tidurlah. Jika besok kamu masih merasa berat, tidak apa-apa. Kamu bisa berjalan lagi dengan langkah yang sama pelannya. Satu hari, satu napas, satu malam pada satu waktu.